guys, gimana kabarnya? Semoga semua baik-baik saja di sana. Bersama Mami Anggi lagi unboxing. Lagi-lagi unboxing. Ayo, apa ini? Apa isinya? Barusan datang bener-bener ya. Lihatin sebentar, kalian lihatin. Barusan datang. Jadi buka ya. Apa isinya? Surprise, surprise, surprise. Ayo, apa isinya? Gue juga tidak tahu apa isinya. Ini adalah iRobot Roomba. Robot-robot. Oh. Wah, kebalik guys. Unboxing, unboxing iRobot Roomba yang di i7 Plus. Yang ini modelnya guys, ini buat bersih-bersih ya. Oke, selalu dicek buat sealnya ini nggak kebuka. Oke, jadi Mami Anggi buka ya. Biar karena kan kita berdua tuh sibuk ya. Sebetulnya sih Mas Evan selalu bersih-bersih setelah pulang ke sekolah, pasti dia tuh bersih-bersih. Tapi karena buat memudahkan, yang gue tahu sih ini semuanya pakai mobil ke apa gitu, dipakai di HP, jadi gue bisa langsung menyalakan lewat HP gue. Dikasih ini aja isinya. Jadi kalian lihatin isinya. Gue bakal taruh sini dulu. Kita buka yang ini dulu. Ini dikasih robotnya pasti. Dikasih robot. Kita buka ya robotnya. Semuanya benar-benar di seal. Oh my god. Voila guys, robot berat banget tapi mantap banget ini ya. Wow. Robotnya guys, ini di satu sini nih, robot udah bersih dalam rumah di atas sendiri. Oke, nextnya banyak banget ketusnya ya guys. Di box ini ada beberapa buku, jadi harus benar-benar owner's guide ya. Ini di sini dapat owner's guide. Kalau mau tahu harganya kalian bisa Google. Kalau di sini sekitar kena 750 euro. Nggak tahu berapa dirupiahkan, nanti gue taruh di deskripsi atau gue tulisin berapa harganya dirupiahkan. Pokoknya sekitar 750 euro deh. Jadi kalau di sini ya, tuh bener-bener mantap guys sistemnya, berat banget. Ini udah nyala belum ya? Belum nyala guys. Oke, box nomor 2 ini aksesori lain adalah battery dikasih, dan juga ini dikasih ekstra kalau buat protection gitu. Kasih juga sini ekstra tuh, filter, dapat extra sack, electricity, etc. Dapat juga di sini filter, juga di sini extra bag, yes, electricity, etc. Dari sini. Oke. Kedua, ini adalah ada apa-apanya, uang. Gak ada apa-apanya. Wah. Nah, ini robot yang paling baru, bukan baru sih kalau nggak salah, udah 6 bulan yang lalu apa gitu. Robotnya ini ya, dia itu membersihkan sendiri. Jadi kita tuh nggak usah ngeluarin ke apa itu, pokoknya dia langsung bersih sendiri ke dalamnya sini. Kalian bakal tahu. Tuh, nih. Yes. Jadi ini bakal kita lihat. Oke. Wah. Ini mesinnya. Terus di sini tempat sampahnya. Kenapa? Karena robot ini bakal bersihin sendiri ya, bakal bersihin sendiri lewat sini. Gitu ya. Jadi ini buat chargingnya, buat electricity. Jadi seperti kalian tahu ini kabelnya di sini.
Oke. Sekarang ini mau gue baca dulu gimana kayak kita harus lakukan. Wake up the robot. Dia sudah the electricity. Tadi bilang harus di electricity sono. Jadi karena aku nggak ada tempat, jadinya bakal gue taruh dulu di sini ya. Gue taruh di sini dulu. Karena electricity gue tuh di sono. Tuh. Ada electricity sini. Iya. Tuh. Tuh. Langsung nyala di sini. How to wake up the robot. Ini harus gue simpen karena ada garansinya. Gue taruh di sebelah sini buku. Yes. Terus complete the setup. Katanya harus complete the setup. Ya. Terus ini katanya harus taruh sini. Tuh. Bisa taruh di sini ya. Wake up. Place your robot on the charging station. By lining up the metal stuff. Tuh. Jadi ini charging. Terus ya aku harus download app-nya ya. A few moments later. Lanjut guys. Ini tadi kita lagi cari tempat buat naruh robotnya. Jadi kayak gini. Tuh ini di charging. Terus harus download seperti yang dikasih di sini. Itu harus download tata caranya. Apa itu app-nya di HP. Bisa lewat Android juga bisa lewat iOS ya. Makanya itu. Jadi ini kita lagi setup ini terus tuh ini lagi dia lagi mikir connection ya, pokoknya harus di follow bener. Tata caranya ini gampang banget diikutin guys ya. Oke, let's do setup experience. This could take a few minutes katanya ya, beberapa menit lagi gitu. Jadi liatin, wah mantap. So iPhone doesn't need screen no more, iPhone. Yes, iPhone di sebelah sini tapi nggak mau muncul lagi melihat nih. Oke. Next, katanya di sini welcome to the world. Kita kasih nama Cici. Oke, stop update. Oh, harus update lagi guys. Jadi tinggal harus update. Oh, lagi. Oke, nanti gue lanjut lagi karena gue harus update app-nya dulu ternyata 12 menit. Yes. A few moments later. Halo guys, setelah download app-nya, jadi app-nya itu namanya iRobot Roomba, yang ini ya. Jadi kayak gini, tuh. Jadi setelah di connection semuanya, etc. Terus sekarang dia charging, terus buat ini, dia tuh bisa apa itu bersihin sendiri. Terus semuanya di sini gue liatin ya. Gue kasih contoh di sini tulisannya empty bin, tuh kan tulisannya empty bin, bakal gue press, dengar. Jadi itu tuh kalian denger. Jadi dia tuh bersihin sendiri seperti kalian tahu kan. Buat bersihinnya di sini. Ini buat kotorannya. Jadi nanti kalau ini penuh, tinggal ini dibuang terus diganti lagi. Keren gak? Keren guys. Oke, sekarang kita bakal nyoba dia tuh vakum gimana ya. Jadi kalian bakal gue tunjukin. Jadi gue taruh di sini vacuum everywhere. Aku juga udah bikin kayak schedule. Jadi kalau aku tempat kerja semuanya gitu kan, semuanya aku tempat kerja, aku bilang vacuum everywhere, terus tinggal gue klik aja selesai. Jadi dianya itu bakal ngerjain sendiri gitu. Yes. Oke, sekarang kita coba di sini. Aku bakal pilih vacuum everywhere. Gue klik ya. Kalian lihatin di sini ada app-nya, tulisannya vacuum everywhere. Bakal gue taruh. Terus kalian juga bisa taruh di sini schedule. Terus di history. Di history itu juga bakal kelihatan di sini. Hari ini tuh liatin. Tuh hari ini dia tuh kayak gini. Jadi udah dia bikin map. Dia bikin map kayak gini. Ini kelihatan tadi tuh dia sudah vakum semua rumah gitu ya. Jadi dia tuh harus semuanya, jadi dia tuh harus 2 kali vakum seluruh rumah. Habis itu baru kita bisa pilih bikin kayak map. Jadi seperti kalian tahu history. Jadi kayak gini. Tuh. Jadi ini semua hijau-hijau di mana dia itu bersihin. Oke guys. Ini bakal gue kasih tunjukin vacuum everywhere. Jadi kalian bakal lihat dia jalan sendiri. Yes. Tuh. Lihat. Jalan lagi. Here.
A few moments later. Seperti kalian liatin, apa itu juga suaranya nggak terlalu keras banget ya. Tuh, cuma Kato doang. Kato tuh takut banget sama vacuum cleanernya. Tuh liatin, Kato tuh takut sama yang barang bergerak. Dia bakal tuh, Kato yang takut guys. Katonya takut. Kato. Jadi dia bakal apa itu bersihin seluruh rumah ya. Jadi dia bakal nanti scanning seluruh rumah. Yes. What the hell? Iya. Kato. Nah, ini robotnya lagi bekerja sendiri. Jadi kita biarkan dulu karena dia itu harus bekerja buat di seluruh rumah. Jadi dia bisa apa itu memorize planning rumah kita gitu ya. Jadi dia bakal tahu gimana sih rumah kita ini planningnya gitu. So, Papa, what's goodbye with your baby robot Cici? We call it Cici. Yeah, it's So- really cool. Dianya harus bersih-bersih guys. It's better than ever. Vacuum cleaning. Yes. Goodbye. Evan's cleaning like that. Ya. Kalau Evan tuh bersih-bersihnya kayak gini. Ini Evan kalau bersih-bersih. Evan bersih-bersihnya kayak gitu ya. Tuh. Tidur. We have a robot that clean itself, also vacuum clean itself. Mantap guys. Itu nanti tuh di sini juga dikasih buku gimana cara bersih-bersihnya, etc. and so forth. Jadi kalian harus baca bukunya. Kalau nggak di YouTube pasti banyak banget tutorial gimana sih cara bersihinnya, etc. So, we are happy with our purchase guys. Thank you for watching. Don't forget to like, comment, dan subscribe. Hey, subscribe and click the button. Mwah, mwah. Bye guys.